En el capítulo de hoy, el doctor Sergio Castillo nos enseñará acerca del bruxismo y la importancia que tiene para nuestras vidas. Mi nombre es Damaris Enríquez y los invito a ver Una Sonrisa Sana por TVUCT Araucanía. Soy el doctor Sergio Castillo, cirujano dentista, homeópata, magíster en comunicación social, diplomado en medicina integrativa y también con estudios en nutrición ortomolecular. Hoy día les vamos a hablar de un tema que es muy interesante y que nos ha sucedido a todos alguna vez en la vida, en especial a los mayores de 15 años. Lo que tenga que ver con las alteraciones de la función de la articulación temporomandibular. Un nombre difícil, pero que en fácil muchas veces se traduce en la palabra bruxismo. Cuando nosotros observamos cómo funciona nuestra articulación temporomandibular, que es esta zona que se abre y cierra, vamos a notar dos grandes diferencias que tienen que ver con el sexo. La primera, los hombres, para que se desencaje la mandíbula, les cuesta mucho más. ¿Por qué? Porque la forma de cráneo es como más profunda, donde se encaja esta como armellita que se abre y cierra. En la mujer eso es más liso. Por eso, cuando las personas pierden los dientes, el problema es más grande en la mujer, porque la mandíbula se cae, ¿ya? Una persona que ha perdido toda la dentadura, ¿ya?, tiene más facilidad de que pierda justamente y se le extienda por el deseo de morder, echar peras para adelante, y es lo que antiguamente en nuestras imágenes que se nos contaban de niños, que gracias a Dios hoy día no se tocan mucho porque realmente es una ofensa, se transformaba a las mujeres mayores sin dientes en lo que se llamaba las viejas brujas. Esa caracterización es por la proyección. El hombre también, cuando va perdiendo los dientes, ustedes ven que la pera se les desplaza hacia adelante. Y obviamente que eso hace que esta parte descienda y la forma de la cara va cambiando. Por eso es tan importante tener una dentadura saludable y ojalá con ella llegar a los últimos años de la vida en buenas condiciones. Sin embargo, hoy día nuestra civilización, con su exigencia de estrés, de mucho esfuerzo, de dormir poco, de estar pegado a una pantalla, de realmente vivir con luz artificial y no convivir con la luz natural, hace que se produzca una serie de problemas que nosotros llamamos disfunciones en este sentido. ¿Qué es lo que sucede? La persona tiene dolor de estómago, dolor de guata, dice, como una úlcera, o se le coloca rígida la mandíbula y se le coloca rígido el cuello, que es el que hace que se mueva también esto aquí, estos músculos, ¿ya? Hace que le duela la cabeza, porque por aquí pasa una arteria que es importante y sin embargo, como no llega tanta sangre, obviamente que va a molestarle esta zona. Por eso, ¿qué es lo que nosotros decimos dentro de este proceso que se le produce hoy día al hombre moderno? A partir de los 15 años en adelante uno ve estos problemas, ¿ya? Calma, calma. Seguir un poco los ritmos que tiene nuestra vida. Nosotros debiéramos empezar a trabajar con luz natural e irnos a descansar con luz natural también. No lo podemos hacer, pero entonces tratemos de acercarnos lo mejor posible a este ciclo. Ojalá donde trabajemos o donde estudiemos tengamos luz natural, porque así la melatonina, que es un gran elemento que nos da la naturaleza, que nos sirve para regular, para no sufrir
este insomnio que hoy día también se está haciendo crónico pueda hacer trabajar nuestro organismo adecuadamente a los ritmos de la naturaleza. ¿Qué pasa cuando nosotros contravenimos la naturaleza? Empezamos a tener problemas. Y los problemas se empiezan a manifestar primero, como les decía, en que las personas dicen, trato de hablar, pero no puedo mover mucho la boca. No la puedo abrir todo lo que quisiera. Tengo dolor aquí, doctor. Me duele la cabeza y me duele aquí. Trato de mover de lado la cabeza, pero tengo que moverla junto con los hombros. No puedo doblar mi cabeza como si fuera algo natural. Vivo agachado, mirando el suelo, y me cuesta mirar hacia arriba. Todos esos son síntomas del estrés que van a alterar y nos van a generar problemas en la articulación. Con dolores, no solo en los dientes, no solo en la mandíbula, ¿ya? Sino que también en el cuello, en la cabeza y en el resto del cuerpo. Un problema de este tipo va a ser que usted, cuando se coloque en forma recta contra una pared, va a notar que su cuello se echa para adelante, como si toda su vida hubiese estado mirando un celular. Aparece así. Entonces hay que tener cuidado. Y la repercusión de este estrés en esta zona habitualmente termina con el bruxismo, que es este rechinar de dientes en la noche. Que uno aprieta y los dientes se van achicando y su cara se va también achicando. Porque si se achican los dientes, si se pierden los dientes, como decíamos al comienzo, la cara disminuye de tamaño y se nos proyecta. ¿Qué cuidado hay que tener una persona que ya tiene este proceso? Lo primero que les diría yo, por favor, dormir. Duerma y duerma en buenas condiciones. Con luz, ninguna. Sin luz. Tiene que dormir totalmente a oscuras para que funcione el sistema. Segundo, terminar de comer con la luz del día. Después, por favor, no coma. Tercero, evitar forzar su mandíbula. Y eso significa dos cosas. No comer chicle, porque va a estar moviendo la mandíbula para un lado y para otro y ayuda a desencajarla. Si usted la ocupa para un lado y para otro, obviamente que va a tener más facilidad para desencajarse. Y la otra, por favor, si va a comerse una manzana con la boca totalmente abierta, ¿ya? O va a comerse un completo, ¿ya? Preferible que lo corte con un cuchillito y lo come de a poco, porque si eso le va a desencajar la mandíbula, le puede pasar un susto. No se va a morir por eso, si la mandíbula se le traba, no se va a morir por eso. No le va a faltar el aire. Y la lata es que va a tener que ir a un centro asistencial para que puedan ayudarle probablemente a volver a encajar la mandíbula, si es la primera vez. Pero si le sucede a menudo, habitualmente las personas ya saben cómo volver a encajarla en donde debe estar. Pero como le digo, sobre todo las mujeres tienen que tener cuidado porque ellas son mucho más sensibles a los procesos que tienen que da el bruxismo. ¿Qué cosas yo recomiendo para tratar el bruxismo? Primero que nada, en la parte odontológica misma se ocupa la placa de relajación, que es una plaquita que se le coloca sobre los dientes y que realmente puede ayudar a que la persona en el día no ande apretando los dientes. Pero si es mucho, hay que colocar lo que se llama un plano de relajación, que es algo más grande, que como no es muy estético, obviamente que requiere usarse en la noche, ¿ya? Y eso va a ayudar un poco a que el músculo no haga toda la vuelta y no haga un trabajo demasiado grande. Porque esto es como una puerta, que si usted la fuerza mucho, finalmente termina, en el caso de la mandíbula, desencajándose, ¿ya? Y si aprieta mucho, obviamente que desgasta, porque roza, ¿ya? En segundo lugar, ¿ya?
también hay algunas medicinas alternativas que lo pueden ayudar. Una es la acupuntura, que es una que manejada con la técnica que tienen los especialistas, ¿ya? Los acupunturistas, puede colaborar justamente a disminuir este proceso en este juego de energías en la cual se disminuye algunas fuerzas y se agrandan otras. Vamos a ver el siguiente caso para demostrar cómo se hace una adecuada evaluación de la articulación. Primero vamos a ver cómo nuestro modelo abre y cierra la boca. Despacito, por favor. Cerrar, abrir, cerrar. Si nosotros nos colocamos aquí de frente, vamos a ver que, abriendo la boca, por favor, se genera un pequeño desplazamiento de aquí hacia allá de la mandíbula. Leve. Entonces, hay algo aquí en este caso, ¿ya? Cerrar, por favor. Después, tocamos aquí la parte de abajo, abrir, y notamos cómo se desplaza justamente la articulación. Posteriormente, cerrar la boquita, por favor. Giramos hacia un lado y hacia otro. Ahí, y vamos a palpar aquí cómo está la musculatura del cuello, la musculatura cervical, que tiene que ver con esto. ¿Ya? Y vemos a los dos lados. Aquí está bastante tensa. Al otro lado, por favor. También aquí. Más todavía este lado. ¿Ya? Finalmente, nosotros vamos a pedir al paciente que abra la boca. Y finalmente, nosotros vamos a tocar con nuestros dedos aquí al fondo. Y vamos a tocar aquí. Y vemos que hay tensión en el lado derecho. Pero aquí en el lado izquierdo le duele, hay una sensación. Entonces, ¿qué pasa? Si ella cierra, por favor, ella va cerrando y yo aprieto ahí y le duele al fondo. Yo toco con el dedo ahí y duele. Claramente ella necesita un tratamiento para este proceso de la disfunción de la articulación temporomandibular. Si nosotros observamos esto, lo que le decía yo, el desgaste con el tiempo va provocándose y puede tener problemas y por lo tanto necesita un aparato que le ayude, más acupuntura, homeopatía y kinesiólogo. Les invito a ver el siguiente video. El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El estrés y la ansiedad son las causas más frecuentes. Se calcula que el 80% de la población ha tenido algún episodio bruxista a lo largo de su vida, incluyendo adultos, adolescentes y niños, en donde esta conducta es muy nociva para los dientes, el periodonto y los músculos de la boca. Existen dos tipos de movimientos bruxistas, el apretamiento y el rechinamiento, siendo este último el más dañino. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste de los dientes. Sin embargo, también podrá causar sensibilidad dental y fisuras, o incluso fracturas y desprendimientos de restauraciones, pudiendo además producir la pérdida de anclaje de los dientes. Quizás usted quedó con algunas dudas, pero no se preocupe, porque a continuación revisaremos algunas preguntas que nos ha enviado desde la casa para que el doctor las pueda responder. Si duermo con la boca abierta, ¿puedo tener algún problema? Bueno, el cuidado, diría yo, tiene que ser un manejo integrativo. ¿Por qué? Porque el hecho de que la persona ronque tiene que empezar a cambiar algunos hábitos también diarios, ¿ya? Por ejemplo, no comer en exceso, ¿ya? Para evitarse problemas, ¿ya? También tener una alimentación mucho más natural, en el sentido de comer mucho más verduras sobre todo, y en la noche, en la tarde, ¿ya? Para evitar problemas gástricos que le vayan a generar algún problema de otro tipo, ¿ya? Y además que también, de acuerdo a las mismas medicinas orientales, se supone que este tipo de alimentación es más yin y por lo tanto está más de acuerdo con lo que es el momento del día, en este caso el atardecer y la noche, en el cual el cuerpo deberá relajarse y estar en mejores condiciones. Entonces eso va a hacer que no se esfuerce tanto su mandíbula y es mucho más difícil que tenga algún problema de despertarse en la noche con alguna sorpresa.
Tengo una duda. ¿Sirve de algo que me hagan masajes en el cuello cuando estoy cansado? Bueno, el hacerse masaje en el cuello es muy bueno. Yo creo que aquí dos consejos. Primero, si usted es una persona que sufre de bruxismo, debe andar con un cuello permanentemente cuando sale el frío. Es decir, mientras más calentito esté esa zona, más relajada va a estar y menos problemas va a tener. Y lo mismo en la noche también. Es decir, si usted tiene mucho frío, hay más posibilidades de una contractura y por lo tanto es bueno, como hacían los abuelos, las abuelas, ¿no es cierto?, que calentaban la cama, ¿no es cierto?, previo a que uno se acostara para que estuviera en mejores condiciones y durmiera más relajado. Así que es bueno justamente el calor, ¿para qué? Para ayudar a relajar. Y en este sentido nos pueden ayudar mucho también unos profesionales a los cuales yo destaco mucho porque tienen mucho que ver con el tema del movimiento. Y este es movimiento, los kinesiólogos. ¿Ya? Los kinesiólogos han hecho una gran labor en esta tarea de colaborarnos a los odontólogos, ¿no es cierto?, a tratar justamente temas como el bruxismo y los excesos que se generan con la articulación temporomandibular. ¿Qué complicaciones puedo tener al pasar todo el día sentado? Bueno, pasar todo el día complica. ¿Por qué? Porque obviamente que el retorno venoso, imagínense ustedes cómo sube la sangre. Piensen, nosotros estamos de pie y la sangre circula, ¿no es cierto?, en forma bastante ordenada, pero si uno pasa el día sentado en una mala posición, obviamente que genera problemas de postura y esa postura va a generarle problemas también en el cuello y va a generarle problemas en la articulación temporomandibular. Así que mi consejo es cada cierto tiempo ya pararse, caminar y ojalá hacer algunos ejercicios que tengan movimiento para ayudarse a que la circulación retorne y evitar justamente estos procesos que por postura generan problemas en la articulación. ¿Cuánto tiempo se usa una placa de relajación? Bueno, la idea es que sea el menor tiempo posible, pero yo diría que mínimo unos 3 meses, ¿ya? Ahora, si pasa ese tiempo, probablemente la placa va a quedar obsoleta porque los dientes se van movilizando y el desgaste también que se va produciendo, ¿ya? Ahora, por eso yo creo que el tratamiento debe ser integral y este tratamiento integral debe considerar justamente, de acuerdo al caso, el apoyo de la parte kinésica y también el apoyo de medicinas que son complementarias como la acupuntura y la homeopatía, que colaboran pero fuertemente al restablecimiento o a la mejoría de la articulación temporomandibular. Resumiendo, hemos visto que la articulación temporomandibular es una articulación que trabaja día y noche, mucho más que otras articulaciones del cuerpo, ¿ya? Nosotros podemos ver, por ejemplo, que algunas hacen reír de poco. La gente muchas veces habla mal de la articulación porque dice que la mandíbula de arriba no se mueve, realmente el maxilar. Eso no es así, porque la que funciona es la parte de abajo del proceso, el maxilar inferior, ¿ya? Abre y cierra. Y ustedes ven que es permanente. Y justamente nosotros no le damos mucha importancia y realmente es fundamental. Las personas que viven con bruxismo y todo eso, generalmente empiezan a sufrir problemas en la articulación con mucho dolor. Entonces, mi consejo es que la cuiden, Y cuando uno quiere cuidar algo, se preocupa qué es lo que la daña y qué es lo que la beneficia. ¿Qué es lo que la daña? Fundamentalmente el estrés. El estrés es el principal productor de problemas en la articulación, ¿ya? Eso es lo primero. Lo segundo es una inadecuada alimentación, la falta de ejercicio que permita que todo el tejido del cuerpo humano funcione en forma orgánica y armónica, ¿ya? Entonces, mi consejo fundamentalmente es eso: coma bien, coma a las horas que tiene que comer, durante, ojalá, las horas en que usted tiene luz natural, para que pueda dormir bien la noche, y junto con arreglarse la articulación, muchas veces también se arregla el insomnio, se arregla otro tipo de problemas. Espero que les haya gustado y hayan podido aprender acerca del bruxismo y también los dejamos cordialmente invitados para que nos puedan ver en un próximo capítulo de Una Sonrisa Sana por las pantallas de TV UCT Araucanía. ¡Hasta la próxima!